uBabes Wodumo ke uye waya ku-Instagram wakhe ecela uxolo ebantwini ngendlela athe waziphatha ngayo kwi-funeral ebibanjwe izolo kaPhel Mkhize. uPhel Mkhize ke ngomnye wabantwana abebekwingozi yemoto ebiyenzeke kule nyanga ipheleyo eMlazi. Uba benivile ke kubantwana abathathu abaye bafumana ingozi yemoto basweleka bobathathu, andiyazi noba besebumnandini okanye bebebuya khona. So uBabes Wodumo ke uye waya kula funeral wabe besenza into ezininzi ecula edanisa. So zikhona iividiyo zakhe ezifakiweyo ke apha ku-social media. Uye wenza ividiyo ke ecela uxolo echaza uba bethunani ndibhanqwe bubutywala. Nanku uBabes Wodumo ke ecula kule funeral ndithetha ngayo, and ke kunantsi nevidiyo yakhe ecela uxolo. So ke akusimina yini emngcwabeni kaPhel, emangcwabeni ngicula ngithi amehla phela ubambe eshiqi suka lapho ngaphinde futhi ngacula imimosa gazi ngiyisaba. Hayi ke sihambe ke seyikuphi yabo, sifika omama abazilile abo mhlambe bewu8 yabo befakele izinto leziphika zokuzipha. Akusimina yini babuza ukuthi hayibona sazilile namanje mina kade ngayikhumbula inzila anikhumbuli ngani we ma guys. Ngizoyibona ividiyo le engizoyifaka amahloni kimi, nginamahloni guys, imimosa ngiyayisaba. Baqinisile bethi imimosa hayi ngeke ingikhandile imimosa. Umalungo lwakho udumo uBabes Wodumo ke kwi-reality TV show yakhe ungumntu ebezichaza okanye ebe-open ngento yakhe yosela, echaza uba hayi usela ke unayo ingxaki yako engazifihli. So ke siyamazi nakwi-funeral kamama kaMampintsha ngulo ke iividiyo zakhe zazitrenda kuba wayebhizi edansa, kusithiwa hayibo yintoni ade adanse ngolu hlobo kwi-funeral kamamazala wakhe. So ke this doesn't come as a surprise. Abanye abantu ke shem bayayihlekela ke le nto bathi hayibo babes ngoku ecula. Abanye bathi hayi bethunani umntu xa eswelekelwe ngumntu oclose kakhulu kuye qho esiya kwi-funeral uvukelwa yilaa nto. So uBabes wasimbona apha ekhala nokhala ke sevukelwa mhlawumbi nayilaa nto kaMampintsha eyosela ke asizoba sathini ngoba uBabes Wodumo akazenzi ngelosi kwaye akazifihli into yosela kwakhe. Uyatsho naye ke njengoba nimva kule video uba wenziwe yimimosa, Benini mimosa, I think that's what it's called. Yes, ubhale loo nto leyo. Anyways, enkosi kakhulu bethu ngothi nibukele le video. Khanikhe nitsho ke nani uba nicinga ntoni ngale nto yenziwa nguBabes Wodumo kule funeral, and then ke ne-apology le yakhe. uMamgobhozi uyenibona kwividiyo elandelayo. Bye.